Ah. Ici Samy, bienvenue sur Sam's Tech. Aujourd'hui, unboxing, review et test de ce magnifique clavier mécanique. Hey, salut le web, ici Samy, bienvenue sur Sam's Tech. Donc, bienvenue dans l'unboxing, review et test d'un clavier mécanique de chez Tomoko. Qui n'a aucun nom en fait, parce qu'il s'appelle Tomoko Mechanical Keyboard. Je cite mot pour mot ce qui est écrit sur la page du produit, je n'ai vu aucun nom à part la marque, justement Tomoko, mais aucune autre précision. Donc évidemment, on va commencer par l'unboxing, comme à l'habitude. Ensuite, on va aller faire un petit tour des caractéristiques. Et pour terminer, pourquoi pas, on va le tester et un petit peu écouter comment ça sonne, tout cela. Donc sans plus attendre, passons à l'unboxing. Donc dès l'ouverture de la boîte, qui n'est ni plus ni moins qu'une austère boîte de carton brun, on aperçoit du carton. Et évidemment, il faudra le retirer pour accéder au sac de plastique contenant le clavier lui-même, le fil, qui m'a tout de même l'air d'assez bonne qualité, ainsi qu'un petit outil pour détacher les touches, en fait, si vous voulez les changer. Mais on y reviendra durant le test et le review pour que vous puissiez en savoir un petit peu plus. Donc voilà, c'est tout pour l'unboxing, on passe au review. Donc commençons par un petit tour des spécificités techniques de ce clavier. Donc avant tout, évidemment, c'est un clavier mécanique, donc il va avoir un clic et un clac. Si vous voulez en savoir plus, je vous conseille d'aller jeter un petit coup d'œil aux vidéos de Linus Tech Tips sur les claviers, c'est très intéressant. Mais bon, on y reviendra plus tard. Donc, où je voulais en venir, c'est au fait que c'est un clavier mécanique, donc que c'est une sorte de Cherry MX Blue, mais ce ne sont pas des Cherry MX Blue, ce sont des Blue d'une autre marque Cherry MX. Mais donc, il va avoir un bruit. Donc, c'est des touches dont le bruit est assez omniprésent si on compare à d'autres types de touches. Ils vont cliquer assez fort et ils sont bleus, tout simplement. Autre spécificité, ils sont compatibles avec le système de montage Cherry MX, donc vous pouvez acheter quasiment n'importe quel paquet de touches, vous pourrez les insérer, c'est la fameuse croix. Si vous êtes un adepte des claviers mécaniques, vous savez de quoi je parle. Et au niveau des matériaux, les touches sont évidemment en plastique, simple éjection, imprimé, je ne sais pas c'est quel type de plastique malheureusement, je pense pas que ce soit du PVT, mais bon, ça devrait tenir la route un petit moment. Et chose qui m'a étonnamment beaucoup surpris, ceci est une plaque de métal. Oui, mesdames et messieurs, ils ont mis une plaque de métal sur un clavier à bas prix. Chose que je n'ai même pas vue dans certains claviers beaucoup plus chers qui ont une plaque de plastique. Et sérieusement, la plaque de métal le rend indéformable. Au bas mot. Et pour terminer, on a un câble USB avec effet plaqué or sur le port d'1,5 m, si je ne me trompe pas, oui, 1,5 m, ça. Et avec, pourquoi pas, une chose bizarre anti-parasite, bizarre parce que c'est du binaire qui passe là-dedans, c'est pas de l'analogique. Et très pratique, une petite strap velcro si vous avez un excès de fil et que vous voulez faire du cable management. Donc au niveau du clavier en tant que tel, je parle pas de l'objet, je parle des touches, de la quantité de touches. On va avoir un clavier de 104 touches, donc avec le numpad qui est très important si vous faites de la modélisation 3D par exemple dans Blender ou de la comptabilité, je suppose. Quoique je connais pas grand monde qui fait de la comptabilité sur des claviers mécaniques. Autre chose, les touches de fonction ont deux fonctions. Pourquoi pas? Si vous appuyez sur la touche FN ou fonction, c'est abrégé, vous pourrez ouvrir le logiciel de musique, descendre le volume, monter le volume, couper le volume, stop, reculer, play, pause, avancer, emails, page d'accueil, verrouiller l'ordinateur et calculatrice. Voilà. Donc voici la partie tant attendue par ceux qui se demandent s'ils vont acheter ce clavier, les tests. Et bien vous savez quoi? Les claviers à membrane, je leur dis, je n'y retourne jamais. Jamais, je vous le dis. C'est mon premier clavier mécanique. Je vais essayer de le garder le plus longtemps possible parce que je n'ai plus envie d'utiliser un seul clavier à membrane. Je suppose que ça va être comme ça pour tout le monde, mais si vous voulez un premier clavier mécanique, celui-ci fera amplement l'affaire.
Et j'ai parlé avec quelqu'un qui possède d'autres claviers mécaniques de beaucoup plus haute gamme que celui-là avec RGB, des vrais Cherry MX, pas des fausses. Et il m'a affirmé que pour son prix, c'était un excellent clavier. Je le crois sur parole parce que franchement, ce clavier est génial. Ça fait déjà plus d'1 mois que je l'utilise et je commence à ne plus savoir comment taper là-dessus. Sérieusement, j'ai dû l'utiliser tout à l'heure parce qu'il fallait que j'aille chercher quelque chose sur internet et celui-là est sur le plateau. Donc voilà, sérieusement, c'est bien. Donc sur une note un petit peu plus calme que sur mon enthousiasme habituel et récurrent, ce qui est d'ailleurs un vicieux pléonasme, on va aller écouter quelques fichiers audio de tapage, comment pourrais-je le dire? D'écriture sur ce clavier. Bon, vous voyez ce que je veux dire. On va écouter comment le clavier sonne, bien que ce ne soit pas un téléphone. Du coup, on s'en va à l'ordinateur. Donc voilà, c'est ce qui conclut cette vidéo. N'hésitez pas à laisser un j'aime si vous avez apprécié, un je n'aime pas si vous avez peut-être un petit peu moins apprécié. Mais dans ce cas-là, n'hésitez pas à laisser un commentaire constructif pour que je puisse m'améliorer. Comme je le dis toujours, c'est mon but. N'hésitez pas à laisser un commentaire en tout genre si vous avez des questions, des suggestions ou des commentaires. Et à vous abonner à la chaîne si vous appréciez ce que je fais. Du coup, je n'ai plus qu'à vous dire à la semaine prochaine, ainsi que salut le web, à la prochaine! Ah oui, Mike, c'est vrai, je fais plus des vidéos à chaque semaine. Ouais, je vais en profiter pour vous expliquer un petit peu ce qui se passe sur la chaîne parce que j'ai des ralentissements fréquents. Eh bien, je participe à un échange étudiant, tout simplement, parce que, oui, je vais à l'école, que voulez-vous, hein, ça existe encore dans la vie, ça, aller à l'école, oui. Et je fais un échange étudiant et je fais un documentaire sur l'échange étudiant, c'est pour ça que j'ai été inactif pendant 2 semaines. Donc, j'ai essayé de revenir le plus possible au rythme normal, mais j'ai toujours des dizaines de projets. J'ai une web série en cours, on vient de tourner un épisode cet après-midi. Donc, ça pourrait arriver que certaines semaines, je ne publie pas de vidéos, malheureusement, pour vous, mes chers abonnés. Si vous en êtes un, si vous n'en êtes pas un, le bouton existe. Je dis ça, je dis rien. Salut le web, à la prochaine!